Студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ боны дӕргъы схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 69 процентӕй фылдӕр. Ӕвзӕрстыты рагагъоммӕ хатдзӕгтӕ абон фехъусын кодтой республикӕйы центрон ӕвзарӕн къамисы. Иу къуыримӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр 6,5%. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды радзырдтой фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый нӕ программӕйы. Ӕнцондӕрӕй ӕмӕ нырыккон хуызы ӕхсӕнадон транспорты ныр бафидӕн ис банчы картӕйӕ дӕр. Нырма уал ӕрмӕст 13-ӕм ӕмӕ 32-ӕм маршрутты. Ногдзинады тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Иугонд Уӕрӕсе рамбылдта Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты. Парти сӕмбырд кодта хъӕлӕсты 68%. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ абон фехъусын кодтой Центрон ӕвзарӕн къамисы пресс-центры. Ӕдӕппӕтӕй схъӕлӕс кодтой 357 274 адӕймаджы. Уый у 69%. Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ парти райста хъӕлӕсты 14%. Ӕвзарджыты 12% схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийыл. Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъӕлӕс кӕныны дыууӕ бонмӕ сӕм ӕрбацыд фараст хъасты ӕмӕ курдиаты. Ӕркаст сӕм Центрон ӕвзарӕн къамисы юридикон службӕ. Этим обращениям была дана соответствующая оценка, и по всем указанным обращениям были даны мотивированные ответы. Нарушений, ввиду которых под сомнение бы ставились итоги голосования на избирательных участках либо в территориальных избирательных комиссиях, не установлено. То есть в основном это все идет в штатном режиме. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц регионы иу къуыримӕ фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды, амыдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныхас ма дзы цыд хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинадыл дӕр. Уыимӕ ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта стадион «Спартак»-ы рацарӕзтмӕ бӕстон ӕргом аздахын. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕджы. Ныртӕккӕ Арвыкомы фӕндаг кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц 775 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ иу къуыримӕ коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц ӕхсӕзы ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай процент фӕкъаддӕр. Уыимӕ ма адӕм дохтырты ӕххуыс дӕр бацагурынц 30% къаддӕр. Сергей Меняйло бабар кодта уавӕрмӕ дарддӕр дӕр цӕстдарын ӕмӕ бӕлвырд кӕнын коронавирусы уавӕр республикӕйы. Чтобы мы могли принять своевременное решение в случае ее изменения. И мы понимаем, что сезонная заболеваемость может увеличиться, поэтому анализируйте эту сезонную заболеваемость, в том числе и внебольничные пневмонии, ОРЗ и, конечно, ковид. Иннӕ ахсджиаг фарста хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕдзинад, артаг, энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майран куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Къуырисӕры та райдайдзысты хъармгӕнӕн системӕ фӕлварын. Также проведено совещание со всеми территориальными сетевыми организациями, это поставщики электроэнергетики и газоснабжения. То же самое там все нормально. Ныхас цыд спортыл дӕр. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ скъолаты сараздзысты егъау ерыстӕ баскетбол ӕмӕ волейболӕй. Республикӕйы разамонӕг ма зӕрдӕ бавӕрдта, скъоладзауты сӕрмагонд спортивон формӕйӕ кӕй сифтонг кӕндзысты, уымӕй. Уыимӕ ма Сергей Меняйло фӕнысан кодта йӕ хъуыды, цӕмӕй республикӕйы фӕзына самбойы скъола. В соответствии с указом президента и постановлением правительства, да, самбо сегодня входит в, школу, входит в школьную программу. Нам самое главное, да, это дать возможность детям или родителям, чтобы их дети бесплатно занимались в секциях. Вице-премьер Икъаты Русланбегӕн та республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ӕрвылкъуыри дӕр бӕрӕг кӕнын стадион «Спартак»-ы рацарӕзт. Бынаты ӕмбӕлын бӕрнон кусджытимӕ Сергей Меняйло ма бузныг загъта барадон органты кусджытӕн ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕдасдзинадмӕ бӕстон цӕстдард кӕй уыд, стӕй ӕппӕт курдиӕттӕ афойнадыл кӕй истой ӕмӕ сын бӕрнон дзуӕппытӕ кӕй лӕвӕрдтой, уый тыххӕй. Калоты Дзерассӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национальная система пространственных данных, зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйыл ныхас цыд Сергей Меняйло ӕмӕ Росреестры республикон управленийы разамонӕг Токаты Хъазыбегимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ фӕнысан кӕнын хъӕуы республикӕйы хъӕуты ӕмӕ горӕтты арӕнтӕ, цӕмӕй сӕ дзуапдӕттӕг орган иумӕйаг паддзахадон реестрмӕ бахӕсса, уый тыххӕй. Токаты Хъазыбег радзырдта фӕндаггон картӕйы арӕзтады тыххӕй фыццаг хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн фӕзынд. Афтӕмӕй муниципалон скондты арӕнты тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ 100% хаст ӕрцыдысты иумӕйаг паддзахадон реестрмӕ. Иннӕ бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй дӕр ведомство бынӕттон администрацитимӕ ӕмгуыст кӕны. Ӕмбырды ма ныхас цыд кадастрты комплексон куыстыл. Сергей Меняйло куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у мадзал финансон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой фидын мадӕлты регионалон капитал 2016 азы цы сывӕллӕттӕ райгуырд, уыдонӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕй. Ахӕм социалон ӕххуысы фӕрӕз снысан кодтой 10 азы размӕ, 5000 сомы ӕмбӕлы ӕртӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕм ис, ахӕм бинонтӕн. В текущем году мы выплатили на детей, рожденных в 2016 году. В следующем году планируем выплачивать на детей, рожденных в 2017 году. Напомню, что региональный мат-капитал, закон был принят в 2012 году у нас и действовал до конца 2018 года. Но так как он был приостановлен, действие этого закона, выплата эта не осуществлялась. И мы начали поэтапную выплату с 2019 года, и вот в настоящее время закрыли пока долги перед семьями, где дети родились в 2016 году. Остается у нас еще 2017 год и дети, рожденные в 2018 году. Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм ӕмӕ 32-ӕм маршруттыл фӕзынд ног гӕнӕн. Ныр фӕндаггагӕн бафидӕн ис банчы картӕйӕ. Ахӕм хуызы лӕггадӕй спайда кӕнын сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куыд бӕлццӕттӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Ногдзинад тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн иннӕ маршруттыл дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фӕндаггаг бафидынӕн хъӕуы ӕрмӕст банчы картӕ валидаторыл цалдӕр секунды ӕвӕрын. Уый фӕстӕ бӕлццонмӕ ӕрбацӕудзӕн хъусынгӕнинаг фиддон сӕххӕст кӕныны фӕдыл. Фидыны ахӕм хуызӕн ис цалдӕр хорз миниуӕджы. Салоны бӕлццӕтты нал хъӕудзӕн къухӕй къухмӕ ӕхца дӕттын. Уӕдӕ шофыр дӕр кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр йӕ фӕндаджы куыст. Ӕрмӕстдӕр ӕй хъӕудзӕн экранмӕ ӕркӕсын, уым цъӕхӕй нысангонд ӕрцӕудзӕн фӕндаггаг фыст ӕрцыд, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй йын фӕндагыл ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын дӕр уыдзӕн ӕнцондӕр. Просто вот сюда наклонюсь, где мелочь, и то уже, знаете, как это трудно бывает. А терминал даже не отвлекаюсь на слух. Как вот начались учебные, вот дети очень много пользуются детей. Им тоже легче. Шофыртӕ сӕхӕдӕг бӕлццӕтты зонгӕ кӕнынц ногдзинадимӕ, фӕлӕ се ппӕт ахуыр нырма не сты. Комкоммӕ дӕр ис бафидӕн ӕхца, фӕлӕ ног хуызӕй фылдӕр пайда кӕнынц ӕрыгон адӕм. Хистӕр кары адӕммӕ арӕхдӕр вӕййы ӕхца. Ахӕм хуызы фӕндаггагӕн бафидӕн ис ӕрмӕстдӕр 13-ӕм ӕмӕ 32-ӕм маршрутыл. Думаю, для людей, живущих здесь, удобнее и наличной, безналичной. А мне, так как у меня российской карточки нет, то все равно я наличными рассчитываюсь. Ну а для местных живущих, конечно, удобнее и безналичный, наличный. Мне удобнее безналичка, у меня всегда деньги на карте бывают. Я вот сейчас мелочь по дому искала, потому что сейчас, не знаю, не во всех маршрутках можно картой оплачивать. А так намного удобнее картой. Сбер Цӕгат Ирыстоны архайы картӕтӕй фидыны системӕйы райрӕзтыл. Ӕхсӕнадон транспорты транзакциты бӕрц августы ахызт 2 000-ӕй. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у цалдӕр хатты фылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн ныр сӕ бон у фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Зонынц, куыд бауромын хъӕуы туг, уыимӕ ма рӕуджытӕ ӕмӕ зӕрдӕйы реанимаци скӕнын дӕр. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сын сарӕзтой Сырх Дзуары активисттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ахуыртӕ ацыдысты фарӕстӕм ӕмӕ къласы ахуырдзаутӕ 100 адӕймаджы бӕрц. Раздӕр фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл сахуыр кодтой ӕндӕр скъолаты ахуыргӕнинӕгты дӕр. мероприятитӕ тынг хъӕуынц, уымӕн ӕмӕ адӕм нӕ зонынц, куыд хъӕуы раст кӕнын, ӕххуыс кӕнын адӕймагӕн, кӕй, кӕй хъӕуы ӕххуыс ахӕм адӕймагӕн, куыдӕй, куыд йӕм бацӕуа, цы йын скӕна, скорыймӕ куыд фӕдзура, уыдон нӕ зонынц. Ӕвдисдзыстӕм скъоладзаутӕ, куыд хъӕуы ӕххуыс кӕнын адӕймагӕн, ӕвзӕр кӕмӕн у, мӕ цы йын хъӕуы кӕнын. Ачи бони сахур кодтонцӕ фиццаг ӕнхус куд кӕнгӕй, уобӕл ма идарддӕр нӕ царди зондгунӕн. Мах ахур кодтонцӕ саст къахбӕл куд бӕтгӕй жгут, уобӕл, удта куд кӕнгӕй сердечная легочная реанимацию кӕнгӕй, уобӕл. Дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ райдыдтой профессионалон дӕсныйад райсыны агъоммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты цӕттӕ кӕнынц алыхуызон специалистты робототехникӕйы, электроэнергийы, информацион технологиты, хӕххон ӕмӕ ӕрзӕткъахӕн къабӕзты. Ӕдӕппӕтӕй сты 46 адӕймаджы. Уыдоны равзӕрстой республикон физикон-математикон лицей ӕмӕ фынддӕсӕм скъолайы инженерон кълӕстӕм. Алы къуырисӕры дӕр сывӕллӕттӕн бӕстонӕй амондзысты информатикӕ, физикӕ, математикӕ. Уый фӕстӕ та цы дӕсныйад равзарой, уымӕ гӕсгӕ ацӕудзысты сӕрмагонд курсытӕ. Ӕппӕт материалон-техникон гӕнӕнтӕ та скъоладзаутӕн сарӕзта, институтимӕ ӕмгуыст чи кӕны, ахӕм куыстуат Норильск никель ремонт, зӕгъгӕ. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ахӕм ахуырадон программӕ республикӕйы районты дӕр парахат кӕнын. Предусмотрены еще и экскурсии на профильные предприятия в рамках вот этой предпрофильной подготовки. То есть ребята будут посещать, соответственно, те предприятия, те заводы, которые работают в республике, позволяющие им на примере увидеть, как, собственно, осуществляется деятельность, какие требования работодатель предъявляет к будущим кандидатам. Абон райдыдта театралон сезон. Фӕсте аззадысты репетицитӕ, актертӕ ӕрымысыдысты сценӕ. Театрдзаутӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног спектакльтӕм. Уыимӕ ма сӕ нымӕц чысыл нӕ уыдзӕн. Премьерӕтӕ фенӕн ис республикӕйы сфӕлдыстадон къорды афишӕты. Фӕззыгон сезонмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ирон театры аивадуарзджытӕн цӕттӕ кӕны ног цымыдисаг премьерӕтӕ. Фыццаг хатт равдисдзысты Хетӕгкаты Къостайы спектакль «Се человек». Ӕвдыст дзы цӕудзӕн Чырыстийы царды фӕстаг бон. Актертӕ репетици кӕнынц ӕрвылбон. В этой постановке по Коста Хетагурову «Се человек» играю апостола Якова. Мне было несложно, потому что играть, играть апостола нельзя. Его надо прожить. Поэтому мы приходим на репетицию и углубляемся в материал с головой, с душой, с сердцем. Традицион егъау декорацитӕ ӕмӕ ӕндӕр ногдзинӕдтӕ. Ӕрӕджы ам байгом кодтой чысыл зал ӕвдай адӕймагӕн. Тагъд рӕстӕджы дзы ӕвӕрдзысты спектакльтӕ, араздзысты дзы поэтикон изӕртӕ. Ног сценӕ театралон къордӕн фадат ратдзӕн ног хуызы архайын равдыстыты, уыимӕ ма сын ӕххуыс уыдзӕн сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынмӕ. Когда формируется репертуар, всегда мы думаем, чтобы все слои населения охватить. Это и детский спектакль у нас будет, и для взрослых будут спектакли, и русское, и зарубежное. Но в основном мы задача национального театра – это, конечно, национальная драматургия. Хуыгаты Георы Чепена равдисдзысты фыццӕгӕм октябры. Ӕрмӕст ирон театры нӕ райдыдта абон фӕззыгон сезон. Лермонтовы драмӕ «Маскарад»-ы премьерӕ равдисдзӕн уырыссаг театр дӕр. 150 лет театр открылся, драма Лермонтова «Маскарад». И мне показалось интересно открыть и этот сезон «Маскарадом». Ну и в ноябре мы едем на гастроли в Баку, а Бакинский театр музыкальной комедии приезжает к нам. Ну и потом ставим к Новому году «Щелкунчик». Приходите. Потрясающая пьеса. Фидӕнмӕ стыр пълӕнттӕ ис дыгурон театрмӕ дӕр. Спектакль «Аслӕнбеджы милуантӕ»-йы премьерӕ. Ныхас дзы цӕуы фӕлтӕрты бастдзинад, ӕхцайы ахадындзинад ныртӕккӕйы дуджы ӕмӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайынц ӕдзӕстуарзондзинад ӕмӕ чъындыдзинад. Аслӕнбегӕй уӕздан, хуымӕтӕг лӕг. Мӕнӕ Раст мӕхуӕдӕг царди куд дӕн уӕхӕн. Ӕнцон мин радтуй, уомӕн ӕма мӕхецӕн дӕр нуртӕккӕ уӕхӕн уавӕртӕ нцӕ. Мӕхуӕдӕг дӕр ипотекӕ федун. Фал пьеси, спектакли ӕ каисти хӕццӕ цӕруй. Ӕз ба хецӕнӕй цӕрун ма мин уомӕй ӕнцондӕр ӕй. Сентябры ма Дыгурон театр равдисдзӕн цалдӕр репертуарон спектаклы. Зӕгъӕм, «Чудо-зверь» адӕмон аргъӕуттӕм гӕсгӕ ӕвӕрд, уымӕй уӕлдай ма Ханума ӕмӕ Медея. Это и какие-то спектакли старые, которые мы возобновляем, которые нам очень нужны и любят, которые любят зрители, а также новые названия. Но если возможно, вот назову хотя бы одно – «Отелло». Это вершина, конечно, наверное, театралов, это мечтание, это стремление каждого театра иметь в репертуаре такое название. Ахсджиаг бонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы Мариинаг театры филиалы оркестр. Райсом ацӕудзӕн сӕрмагонд концерт. Разамынд ын дӕтдзӕн сӕйраг дирижер Гугкаты Зауырбег. Бӕхты театр Нартӕ дӕр театрдзауты сӕ программӕйӕ ныридӕгӕн дисы бафтыдта. Премьерӕмӕ саккаг кодтой ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Актерты цымыдисаг хъазт ӕмӕ арӕхстдзинадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕстдӕсӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны схиздзысты 5000 метры бӕрзӕндӕн Хъазыбеджы хохмӕ. Мадзал арӕзт цӕуы дыккаг хатт расидтысты йӕ Уӕрӕсейы альпинизмы федерацийы ӕмӕ Управление альпинистских лагерей, зӕгъгӕ, клуб республикӕйы федерацийы ӕххуысӕй. Хъазыбеджы хохмӕ схизын у скайрингӕй Уӕрӕсейы Кубокы къӕпхӕн. Мадзал бахастой альпинизмы бӕстӕйы федерацийы мадзӕлтты хыгъдмӕ. Ахӕм хуызы сӕ фӕнды Хъолайы цъитийы амӕттаг чи бацис, уыдоны рухс нӕмттӕ ссарын. Ерысты архайынц ӕгас дунейы спортсментӕ ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлдай ӕргом мадзаларазджытӕ здахынц ӕдасдзинадмӕ. Балцвӕдыл снысан кӕндзысты цалдӕр контролон пункты. Уым ӕрбынӕттон уыдзысты тӕрхонгӕнджытӕ, цӕстдарджытӕ, медицинон ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн службӕты минӕвӕрттӕ. По трассе восхождения на Казбек, это в альпинистской категории трудностей, вторая категория трудностей, соответственно, предпринимаются определенные усилия, чтобы обеспечить для спортсменов, которые будут там бежать, ну, они будут бежать именно как скайранеры, а не как альпинисты идти. Поэтому там принимаются определенные усилия для безопасности, и мы надеемся, что нам будет благоприятствовать погода в первую очередь, ну а во вторую очередь, что это мы сможем обеспечить эту безопасность. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕр 9 сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.